puji matuhatta marite buku Ede nomor 10 ayat sada dohot ayat obat. Buku Ede nomor 774 ayat sada. Buku Ede nomor 165 ayat 3.
nomor 450 alu ayat 3. Buku D nomor 696 ayat 4. Buku D nomor 690 sia hukma tabsah peliata sadaa dok sadabi.
amanginang peleatan apa dua hon huhut marede huria hita. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasorhon madamena tutod dimunabe.